I kipa maila wau e ʻike iā ʻoe, a e hōʻike aku nō hoʻi iā ʻoe i kēia mea kamahaʻo o luna o Mauna Kea. A piʻi loa aku au no uka o ʻŌpaelolo. A kakahiaka nō paha lā hoʻi, hoʻi mai wau a huli hoʻi loa aku nō ʻo Waimea. No laila, ʻaʻole e lōʻihi loa kaʻu kaʻulua ʻana iho i lalo nei. Inā pēlā, ʻeā, wahi a ʻAniʻani i ʻōlelo aku ai i ua wahi kanaka nei. Aia ʻoe a hoʻi mai i kakahiaka, ʻūpiʻi kāua, i kai nei ʻoe e pāʻina mai ai a piʻi aku kāua. Ua holo kēia ʻōlelo ma waena o ke kahuna a me ke kamahele mai Waimea mai. A waiho nō hoʻi kāua e ka makamaka heluhelu i ka nānā ʻana no ka huakaʻi hele a ke kahuna o Waipiʻo a ka wā pono. Haʻalele ihola kahi kanaka iā ʻAniʻani, a piʻi akula ʻo ia i uka o ʻŌpaelolo. A hala ua wahi kanaka nei no uka, puka aʻela ʻo ʻAniʻani i waho o ka hale, a nānā akula i ka hale o nā hakualiʻi ona. ʻIke akula ʻo ia iā lāua e uhaele mai ana mai ko lāua hale aliʻi mai, a ʻo ko, ʻo ka hiki mai koe ka hale o ke kamaliʻi wahine ʻōpio. ʻO ka hele kēia o ua mau wahi, o ua mau haku aliʻi nei o Waipiʻo a komo i loko o ka hale o ke kaikamahine. Helu aʻela ʻo ʻAniʻani i hope, a hoʻi hou akula i loko o kona wahi pūpūpū hale a hoʻomākaukau ihola i nā mea e pono ai kāna huakaʻi hele no ka ua Kīpuʻupuʻu o Waimea, kahi nona ke pana ʻia ana ma ke mele i haku ʻia no Kamehameha ʻEkahi i kēlā au kahiko. ʻOle Waimea i ka ihe a ka makani, ao mai nā ʻale a ke kīpuʻupuʻu, he lāʻau kala ʻihi ia na ke anu, ʻōʻō i ka nahele ʻo Mahiki. Komo nā haku aliʻi o ka iʻa miliʻopu o Waipiʻo i loko o ka hale o kā lāua kaikamahina, kaikamahine ʻo Hina. Ua ala mai ua hānau kama nei a lāua, a e ʻai ana i nā mea i hoʻomākaukau ʻia e kona mau kahu. I ka ʻike ʻana mai o Hina i kona mau mākua, pane maila ʻo ia, E mae, ʻo ʻolua maila kā ia? Pane akula hoʻi kona lūauʻi makuahine, ʻAe, ʻo māua kēia i hele maila e ʻike iā ʻoe i kā māua kūlei hulu. Noho mai nei māua a hāʻupu aʻela nō ko māua aloha iā ʻoe, a hele maila nō māua. E neʻe mai hā ʻolua e ʻai kākou. Eo au ke ʻai nei, e kala wale paha ka mākaukau ʻana o nei mau lāwalu momona i kuʻu mau, i kuʻu mau kahu. ʻO koʻu lilo hoʻi i ka hiamoe, he mania wai maoli paha koʻu i ka wai o ia hoʻi ʻana mai nei o mākou mai loko mai o Hiʻilawe. ʻOiai ua pālama aliʻi nei a nā aliʻi kapu o Waipiʻo e kamaʻilio mai ana, ke ʻike akula nō nā mākua i ke ʻano nananakea o ka helehelena o kā lāua kaikamahine. A ʻike pū akula nō hoʻi lāua i ka pāpahi lei lehua e kau mai ana ma ka paia. ʻAʻole hoʻi ʻo ia mea wale nō kā lāua mea e o ka ʻike ʻana aku. A he pōpō lehua kekahi e waiho ana ma ke poʻo o ka uluna a lauhīnano o ua aliʻi wahine ʻōpio nei. Iā lāua i ʻike aku ai i kēia mau mea, Hoʻomanaʻo aʻela lāua i nā ʻōlelo a ke kahuna i hōʻike mai ai iā lāua. A pau ka ʻōlelo ʻana mai a Hina i kona mau lūauʻi, i ia wā, pane akula kona makuahine, E ʻai ʻoe. ʻAʻohe a o māua pōloli. Aia ma ʻona ʻoe, a laila he wahi manaʻo koʻu iā ʻoe e kuʻu lei. ʻAi ihola ua kaikamahine nei a māʻona, hoʻihoʻi akula, hoʻihoʻi ʻia akula meaʻai a pau a kaʻawale. Ia wā, pane akula ka makuahine. Nou nō, e kā māua kaikamahine, ko māua wahi manaʻo i hiki maila. E hōʻike aku au, a e hoʻolohe mai nō ʻoe. I kū kaʻu mau ʻōlelo i mua o i mua ou i ka ʻoiaʻiʻo. ʻAe mai nō ʻoe me ka maikaʻi, a i ʻike nō hoʻi ʻoe ʻaʻohe ʻoiaʻiʻo, ʻeā, hōʻole mai nō ʻoe. ʻAuhea ʻoe e kuʻu lei, ʻaʻohe wahi i koe aku o nei mea he kāne iā ʻoe. ʻOiai, eia kou mau kū, makahiki, i kēia wā i nā kauna ʻekolu a me nā keo ʻekolu. Ua mehana ka poli o ke kāne iā ʻoe. No laila, pehea ʻoe i kāne nau? Ke ʻike maila nō ʻoe iā māua, ua palupalu. Aia paha e liʻu loa nā lā a haʻalele iho māua iā ʻoe ma kēia ola ʻana. A ma mua aʻe naʻe hoʻi o kā māua haʻalele hoʻokahi ʻana iho iā ʻoe, e kā māua lei aloha, ua makemake loa au e hiʻi aku i ka hua o kou pūhaka, a pēlā nō hoʻi kou lūauʻi makuakāne nei. Eia naʻe, ua hoʻohiki ko lūauʻi makuakāne nei, ʻaʻole e pili kou ʻili i kekahi kāne no Hawaiʻi kūauli nei. Aia kāu kāne e pili ai i ka ʻili a no Kūʻaihelani mai. Pehea lā ia manaʻo iā ʻoe, e kuʻu lei? Kūlou ihola ke poʻo o ke aliʻi wahine ʻōpio i lalo, a hala kekahi wā lōʻihi, ea aʻela ia i luna, nānā maila ʻo ia i kona mau mākua, a hāloʻiloʻi aʻela nā waimaka ma kona mau maka. Pane maila ʻo ia. ʻAuhea ʻolua e oʻu mau mākua? Ua ʻae wau e pili kuʻu ʻili i nei mea he kāne e like me ko ʻolua makemake i hōʻike maila. A ʻo kaʻu naʻe e ʻōlelo aku ai iā ʻolua, e oʻu mau mākua, i kēia wā, na ke kāne nō e ʻimi mai a loaʻa au i Waipiʻo nei. ʻAʻole na ʻolua, ʻaʻole nō hoʻi naʻu e ʻimi aku i ia mea he kāne. A i haʻi hou aku au iā ʻolua e oʻu mau mākua lani, ua paʻa wau i kēia wā i ka ʻōlelo hoʻohiki a kekahi kāne i ʻae i ʻae ai kuʻu naʻau. ʻO koʻu makua ia o kēia noho ʻana aku, a ʻo kā ʻolua hūnōna hoʻi ia o nei mua aku. Aia ʻo kaʻu kāne lā, i lohe ʻolua, e oʻu mau mākua, i luna o ke kuahiwi o Mauna Kea.